chikitu, e radio aki semper ta bon. Bon tardi oyentenan di Voz di Boneiru. Awe tardi otro Conversando cu Emma a traves di bo radio 94.7 y tambe riba Facebook y YouTube cu ta Voz di Boneiru. E tambe na television Mi TV, Voz di Boneiru, canal 74. Nos ta ei tur djamars pa trese otro un kara pa nos oyentenan i tambe esnan na kas por ser a konosí awe ku un otro artista boneriano. Pero nos ke rekordá tur oyente i tur esnan ku ta sigui nos via plataformanan visual riba e meta ku nos ta eksponé semanalmente. Esta di pone organisashonnan òf individual ku ta aktivo den nos komunidat òf ta traha riba desaroyo dje hóben, e hóben adulto òf adulto mayó riba e área di arte i kultura di Boneiru. Hopi bia esfuersonan ta keda hasi pa logra metanan riba e área aki pero no ta risibí sufisiente publisidat riba e trabounan hasi pa logra metanan stipulá. Ta p'esei nos programa t'ei pa tambe kumpli ku e meta aki. Awe nos tin otro invitado huntu ku nos i su nòmber ta Nor Norrison Mauricio Candido Conquet. I awe nos ta ban papia ku Mister Cooks. Exactamente, si, Mister Cooks, exactamente. I Cooks, kon ta ku ku bo? Bon, bon tardi Emma, bon tardi na tur bo oyentenan, bo televidentenan tambe ku ta mirando na kas. Danki pa e invitashon pa nos por ta serka Emma awe tardi. Un temporada hopi druk. Sí. Ku nos ta bezig kuné, awe ta bai kulminá, pero nos ta ei. E ta konta mi di bo infansia òf hubentut. Pasobra bo ta un hóben ainda, pero. Sí, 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 mi ta un hóben ainda, danki, sí, mi ta un hóben ainda. Bo ya lantá den kas huntu ku mi otro tres rumannan, dos hòmber, dos muhé. Anto, bra. Un infancia bo por bisa mesun cos cu casi tur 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 mucha na chikitu cu ora un den cura bo mes sa tapa cara picha vrij police and thief si corecto hunga futbol hunga diferente tipo di deporte volley antombra si basicamente esey tabata ta te antombra na dado momento den e e e chikitin heid ey. Mi tabata tin hopi energia, laga mi bisa asini. Anto a dado momento mi a cuminsa busca un manera pa deshaci di e energia ei. Anto m'a cuminsa eigenlijk di deshaci di e energia ei cerca Gabor Mercera. Si, einan einan tur cosa si, corecto. Bueno, fi prome di einan eigenlijk mi mi defunto welo. Mauricio Winklaar, en paz descanse, tabata ta un musico grandi di Boneiru. Pues ta for di chikitu ora ku nos bai Antriol ei, bo mes sa, e tempu nei nan ta yenta ta ta kuenti sal, e tempu ei ta hadrei. Anto den hadrei ta yen instrumentin, van A tot Z. Anto automaticamente bo ta haña interes den dje. Anto si, ta einan eigenlijk Tur e aventura ku músika A kuminsá. a kuminsá, Sea sí. bisa ta ki tempu e amor ei a nase, pero Sí. ta fe chikitu paso bo a lanta ku famia Sí, músiko. korekto. Nos a kume a kuminsá eigenlijk riba a a a tambora. Igual nos a toka merengue riba dje. Te einan a kuminsá despues mi a bai les serka Gaby, Gabor Mesera, einan nos a bai siña toka drum. Siña tokante di noot. Pasa examen bo mester lo a lesa e noot anto toka e lokual ku bo ta lesando. Di einanan Gabur tambe tembe tabata tin drumband di Boneiru. Dus huntu ku e drumles mi a kuminsá bai les di drumband tambe. Mi no a bai toka overslag of ya bassdrum na moda di bisa. Anto asini si, si asini mi a sigui, sigui, si, so despues di Gabur tambe Tio Rolly tambe tabata tin un drum band di Adventista, aidenan tambe mi a tuna mi cooperacion, anto si asini nos a sigui tiki tiki, tiki tiki, tiki tiki. Anto awor bo papia di drum band, pero. Di ripiente bo ta kanta tambe. Esei hi, si. Dus tiki tiki m'a kuminsá den background. Anto tiki tiki m'a bin dilanti. Laga mi bis'é asini. Pasobra mi ta kòrda temporada m'a kuminsá bai SGB, bo tabata haña muziekles e promé dos añanan. Serka manera Robert Swinkels. Anto mra einan m'a kuminsá mishi ku perkushon, dus konga, timbal, bongo, kampana. Anto mi ta kòrda tabata tin Bonaire Jazz Festival e tempu ei. Anto manera Robert Swinkels a a lanta un banda, nos nan a yam'é Studentenband. Nos a toka dos aña, nos a toka na na Jazz Festival tambe huntu ku e Studentenband ei. Anto ya, despues tumba. Mi a yega dilanti na tumba, esei tabata na aña 2013. E tempu mi tabata den un brassband ku yama Euforia, huntu ku John Yanga. Anto mi ta kòrda un aña promé nan a bai tumba kaba ku Injo Ras. Injo Ras a kanta e famoso soseshe òf ta hotdog den pan basha bo sous ei den mi ke ta ei. E di ku mi, Cooks, mi tin un tumba pa bo. Pero bo tin kurashi pa bo bai? Mi di kuné kon bo laga. Dus e ora ei, anto pasobra parse ku e tumba aki ta un tumba ku mester lo a partisipá den festival di tumba na Aruba, pero pa un òf otro motibu e no a bai mas. Pero e tumba tabata tei. E tabata ta un tumba ku Lionel Cruz a skirbi, anto Raul Piar a aregl'é. Anto nan a puntra mi ku si mi lo ke bai kuné. E intenshon tabata ta pa bai ku Euforia mes. Pero despues a circunstancia pone cu mi a bay hunto cu Eso. Entonces na 2013 prome aña un tarima. Prome aña un tarima anto bra m'a logra conquista e di dos finalista. Ya un sorpresa grandi pasobra wak ami semper ta bisa mi ta bay ta pa mi participa pa mi diverti di mi mes. Si m'a logra cay den premio. E ta mi genomen. Pero e importante pa mi ta engrandece e actividad do mi, pa mi esey ta mas cerca. Awor, con ta titulo di e pieza? Nos tine E, si, e titulo ta Duna Lenga Tur Honor. Duna Lenga Tur Honor, laga nos ban scuch'e. Mm, sí. Ay, ay, así bocos. Cine eh, pieza tata. Entonces la sali segunda finalista Sí. na aña 2013. 13, correcto, sí. Pero anto kiko a sigui despues? Paso ya bo a sali den premio. Sí, m'a sali den premio, m'a sali den premio. Um, 2014 mi no a participa. 2015 mi a participa atrobe cu Mande Flecha. Mande Flecha tabata um, un composicion di Robert Sanchez, un arreglo di Giovanni Mercera. Um, no a cay den premio. Um, despues na 2018, si mi no ta hera, mi a bolbe participa. Um, 2010, 2015 tambe tabata hunto cu eso. Na 2018, sorry, um, tabata hunto cu Fenty. Ta corda net e tempo y Fenty a lanta. Anto mi a bay con composicion di Elia Isenia, con arreglo di Faisal Francisco. Esey tabata yama Sacami Mandami. Esey tampoco no a cay den premio. Um, in the meantime, Locual cu mi a lubida di menciona na Emma tambe wor ta cu mi tabata skirbi rap tambe. Sí. Tabata skirbi rap, mi tabata rap tambe. Na chikito mi tabata skirbi poesia, mi ta kere ta di einan e parti di skirbimento a lanta, skirbimento di poesia. Covid a dal aden. Covid a dal aden. Foi prome ku Covid eigenlijk, bo sa, mi tabata ta un bit un hoben ku ku mi ta gusta mas e mus e musikanan klasikal, laga mi yama nan asina ei. Pa mi no bisa e musik bieu, musika klasikal, si, ta ta atrae mi mas ke esnan mas ku ta sali djawendia. Anto ki ta pasa, barí tabata algu ku semper a fasiná mi. Anto mi ta kòrda ku mi a kana ku e soño ei un par di aña, batiendo na porta di algun di esnan ku sa di dje pidiendo yudansa. Si no, nos ta bai p'e, pero bo mes sa akinan nan ta drùk, nan ta lubidá òf no, kiko, no, kua, tse. En todo kaso, esei ta pasado, zand erover, nos a sigui padilanti. Te na momento ku mi a yega serka Robert Sanchez. Robert Sanchez, manera ke mes ta yama mi famia, mi di ku ne famia, mi tin un tak, mi tin un basta un tempu ta gana ku un soño aki, anto e di ku mi kiko, mi di ku ne barí, e di bon si bo ke nos ta bai p'e. Dus, asina e promé barí a kuminsá ku e forma, el a skirbi el e manda e letranan pa mi. Anto e di despues nos ta wak konosé en ki músika den dje, pero grandi ta ta su sorpresa ku mi ta kere el a manda e letra ei un mèrdia pa mi, e anochi ei mi a manda e letranan bèk p'e pero kantá. Anto ora ku el a skuch'é e di ku mi, Mucha hòmber, sin mi a bisa bo kiko e weis ta kaba, ya bo a kapt'é kaba. Mi di ku ne, Si, pasobra ta algu ku mi ta tin gana den dje. Dus ki ta pasa e ora ei, el a, mi ta kòrda e tin dies koplèt. Robert a skibi sinku, mi mes tambe a skibi sinku, pone aserka. Antombra esei ta e barí ku ta yama Ta Kon Ta Hasi. Dikon Ta Kon Ta Hasi? Hopi hende ta puntra dikon Ta Kon Ta Hasi. Bon ya e tempu ei nos ta ta den covid, un temporada un tiki difisil pa tur hende. Anto ta kon ta hasi? Djasina e nomber a sali anto nos a hinka algu nechi den otro. Nos a grab'é na kas serka Robert mes, serka su yu Azaru, so e na gusta masha pa bo yam'é semper, Azaru, serka dje den studio. Hopi hende puntra mi despues ta kon yam'é banda. Mi di ku nan shonai no tabata un banda, e tabata musikonan ku ami konosé. Ku mi a yama bati na nan porta pidi yudansa. Mi ta kòrda e tempu ei Robert mes a toka kuarta, Robert mes a toka tre, Robert mes a kanta koro, mi tabata tin Papucho, Capucho, a toka wiri, mi tabata tin Pòt riba bas. Anto mi tabata tin Shaba riba barí. Pues esei si mi bisa ku Shaba, si. La mi bisa kon manera ku ta Shabi ta bati barí manera Wuda ta bati su mama. Ke men e man ei kada un sla ta un sla. Dus nan ei eigenlijk a forma e grupito ku nos a producí ta conta así. Ba menciona, ba menciona poco nomber Pot. Wesley. E nomber na mi. Wesley Bart. Ah, Wesley. Sí, Wesley Bart, Wesley. Wesley su bijnaam ta Pot. Nos ta nos yama Pot, dus. Ah, okay. Pero ta Wesley Bart, sí. Nos tin e pieza ahí. Sí. Nos, ta conta así. Na, nos ta ban toca, ban tende barrio, cu nunca mi ntende. Ta conta así, Shonan ta conta así. Boneiru ta riba su kabes ta konta asi. Ta konta asi, Shonan ta konta asi. Boneiru ta riba su kabes ta konta asi. Niun hende un ta kontentu ora ta papia kla, paso ta preferá peko keda tapá. Mi no tin kompromiso ora ta trata dje bèrdat, nan por rabia numa i kibr'e amistad. Ta konta asi, Shonan ta konta asi. Boneiru ta riba su kabes ta konta asi. Ata ki mi bochi rei ta kana un ta sabí. conversando cune. Mister Cooks, poco poco oyentenan e ta haña mas cos ta bini den cabes cu la la duna na geen festival etcetera. Ma nos a keda kinan na e ta conta haci ey. Correcto. Anto nos tin cu sigui eynan despues nos ta ban cu mas cu mas informacion. Si. Si Cooks nos a conversa tocante di e cantamentu y kico a canta en berdad esey. Anto nos ta ban ke otro un barí mesora di aña pasá of promé ke esey kico ta tin? Bon, mi ta kere den tur e e kosnan ku mi a papia, so ta awor ku mi ta sinta akinan mi ta realisá ku mi tin un trayektoria tòg chikitu, no masha grandi, nos ta trahando riba dje. Radio, kaminda ku mi ta papiando aki, mi ta kòrda ta na 2000, 2007, 2008, mi a kuminsá bai Bonaire Youth Outreach Foundation, Sí. serka Dennis Martinez. Nan tabata tin un programa na e radio aki mes, Bos di Boneiru, den mesun studio aki. Sí. Tabata yama Outreach den Akshon. Ta kere ku Dennis lo a ripará ku mi ta gusta. E di ku mi bo lo no ke join e team di Outreach den Akshon. Mi di kuné ok bon. Dus mi a kuminsá bini tur djasabra serka nan aki den nan sinta wak kon e programa ta bai, kon ta traha tras di kòntròl. Serka dje na su studio mes di Outreach mi a siña graba, edit, hasi tur e parti di produkshon ei tambe. Anto mi ta kòrda e koki kla kla yega un djasabra ku mi so ta pará na porta pafó i ta warda yun hende. Mi ta yama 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 nada. Despues maña Dennis Dennis di ku mi tende ki awe ta bo so. Ke men sea ku bo ta hasié òf bo ta hasié. Esei ta e promé bia ku mi a ègt papia na radio. Bai tras di control, haci maña mi ta haci henter un programa mi so, pero despues di esey no ta da problema paso mi a custuma cune, mi a sigui haci'e. Despues di tempo e programa ey a stop, mi ta corda cu e tempo ey un otro radio a abri na Boneiru, anto nan tambe tabata interesa pa un programa di hoben eigenlijk, anto mi a haña yamada pa duna di mi granito tambe na e hobennan, anto siña nan algun cos, anto. Gratuitamente m'a hasi esei tambe ku e hóbennan ei, siña nan kon ta hasi e programa na radio. Despues m'a bai na un otro emisora, i nan nos a bai den e liga grandi. Einan e nòmber Mister Cooks a bia aden. Bon ya, hopi hende lo ta puntra e Cooks, e Cooks no ta e fam Cooks? Pasobra tin hende ta kere. Na chikitu m'a e bei nan Cucu. Anto mi di, hey, m'a bira grandi, e e cooking ta pas cu mi mas, dus nos ta haci e cooks. Anto hopi, hopi bia, hopi hende ta pone DJ dilanti nan nomber caba, anto ami semper ta un hende cu a kere firmemente den ora cu bo ta haci algo bo mester zorg pa bo ta bon, pa bo ta apart, anto pa bo no purba na haci tur cos mesun cos cu otronan. Dus ta p'e motibo ey, juist e motibo ey mi no a yama mi mes DJ Cooks, pero Mister Cooks. Djeinan e nomber a bini. Dus si, djeinan m'a bai traha na digital, despues di esei awor aki mi ta na Life FM. Bayendo su di dies aña aki. Si, hopi bon. Dus esei tambe ta den Awor, parti. awor aki mi ta bai ta anta Cuco nan ta yamao pasobra mi mama tabata mi ex colega. Korekto. Ta tur ora ku nos topa. Emma, mi mi yu ta gusta e kantika Kas di Barra. Korekto, Kas di Barra batí ku lodo. Sí, un di e klásikonan di krioyo ku ora ku bo para ketu así. Sí, oyentenan bai skuch'é, bai skuch'é, pero para ketu na dje, anto bo sa lo ripará ta dikon mi ta ta gust'é asina tantu. Sí, korekto. Sí, Rey Mister Cooks. Laga nos ban un ratu pa nos yama danki na nos sponsornan. Anto djis nos ta bek ku mas informashon di Mister Cooks. Xerox, Obersi Electronics, nan ta ofresé luna aki un printer di koló blanku ku pretu multifunshonal. C 2 35. Einan bo ta bai na El Obersi Electronics. Anto nan ta duna bo un prueba. Esei ta keda na Kaya Grandi 72 D i nan tin un printer C 235 pa ofisina di kas. Anto e posibilidatnan pa saka kopia, scan, fax, automatic document feeder, scan pa email, USB, desktop. Masha simpel mes. Yama nan na 717 8741, Xerox. Obersi Electronics. Anto no lubida ora bo cumpra e machine aki bo ta haya un caha di papel pa saca fotocopie of pa printer, anto e ta un papel autentico original marca Xerox. Mama Mel Restaurant, Mama Mel Restaurant situa na Rincon. Ku su telefonnan 777 6364, 786 1334, 777 95 90, nan ta abrí for di diesunor di mainta te ku sinkor atardi di djaweps te ku djadumingu. I djadumingu mainta for di shetor ya bo por saboria bo sopi di mondongo, sopi di galiña i di rabu i tambe di kabritu. Anto merdia nan ta sirbi fish and shrimps, rib eye, tenderloin, land and sea ku nan tomato of mushroom sauce. Pa esnan ku ta gusta krioyo, nan tin tambe galiña i baka stobá, kabritu stobá i tambe bo ta hañ'ele ku funchi, aros, tutu anto bandi dje e vlatap òf banana hasá tambe. Pasa serka nos chef kòk José aya na Rosen Mama Mel Restaurant di djaweps te ku djadumingu. Nan ta warda bo. Nos Trea tin su filial na rond Boneiru i ta abrí di tres or pa shete or anochi. Su lema ta, Suerte, gana, kobra. Kumpra number awe, gana i kobra su mañan mainta. Ofisina prinsipal ta habrí for di shete or di mainta te shete or anochi, situá na Kaya Pedro Luis Brion number seis. Ku su telefon 717 51 64. Pasa purba bo suerte na Nos Trea. Ay nos ta bek ku Mister Cooks. Kon ta ku bo fannan riba telefon? Nan ta. Nan ta ei, nan ta ei, nan ta ei, si, nan ta ei. Felice tardi, si. Nan ta kordando mi kos ku mi mes a lubida aki amo. Si, mi sabi. Si, e parti, nos a bai bek riba e parti di Bonaire Youth Outreach Foundation. Ok. Nos a hasi diferente proyecto bunita hunto. Un di e proyectonan tabata No Cay Aden, cu tabata un proyecto cu tabata eigenlijk pa yuda combati criminalidad bou di e hubentud na Boneiru. Den cuadro di esey nos a traha un comedia, e comedia bira. Ya, e comedia nan a yam'é Den Gara, despues di ripiente el a bira un tiki mas serio, nan a graba un pelicula yam'é Den Gara dos, despues el a bira un tiki mas serio, nan a hacié Den Gara tres. Sí, dus. Du rol, kiko ta ta? Hey, e rol, du rol tiki peligroso, ta rol tabata un figurante bastante importante den comunidad, pero tras di cortina. E tabata ta un de e zware yongen di mas grandi ku tin. Laga mi pone asina. Si. Dus ya, pero eigenlijk e meta tras di e pelikula tabata ta pa ilustra na e hobennan pa nan mira ku si bo sigui riba e kaminda ei, kiko bo opshonnan lo ta òf kon bo futuro lo bai ta. Si, korekto. Anto, kon nos por mir'el? Osea, Riba Facebook den Gara 3, no, e pelicula mes no ta einan, pero tin diferente shot, shot, shot chikitu chikitu, bo ta mira portret, bo ta mira henter e proceso di con nos a cana yega te na e produccion final. Dus tin diferente informacion riba den Gara 3 su pagina di Facebook si cu nan lo por bishita y haña diferente. Pues mi tabata un, of ya, tabata, ta un hoben cu tabata basta activo toch. Purbando na yuda duna mi granito na cada un caminda cu mi por. Mi tabata miembro tambe di Cruz Cora, pero awor cu debí na trabou, mi no ta haña hopi tempo suficiente pa mi por haci tur, pero e deseo lo ta ey pa den futuro mi ta join nan bek atrobe pa sigui duna bek na comunidad na cualke manera cu mi por, si. Sí, asina Mester Cooks, manera nos a papia ora tocante di e. barí. Barí, mi ta kòrda ku den desèmber nos ta tin gana di por a tres'é nan dilanti, pero hopi kos a pasa tur, no? Sí, sí. Hopi, tur hende ta tin hopi ku e hasi, hopi responsabilidat. Korekto. Anto p'esei awoki mi ta haña, mi ta haña tòg ta bon pa nos skucha bo barí ku bo a graba na 2024. Eksaktamente, esei mi ta kere. Ta komo ku konta un tiki, konta un tiki dje. E barí ei sí Emma ta algu kompletamente, ke men e koe tabata ta gewoon un, mi so a skibié, la mi bisa asina. Sí. Esei tabata un komposishon propio. Antombra Clifton John Martinez, CJ, tabata un hoben tambe talentoso ku fo'i chikitu tambe ta bezig ku muzik. Sí, sí. Mi ta kere un bia lo ta bon, mi mi sa si el a bin kaba, pero mi ta kere tambe lo ta bon pa Emma invit'é un bia p'e tambe konta di su parti pasobra e ta basta bon bezig. Antombra. El a bin, sí, el a bin un bia. El a bin un bia, sí. Awel sí, bo ta mira. El a hasi e parti di areglo pa e barí. Pasobra mi ta kòrda serka serka Sembert mes nos a bai den su studio mes. Pero ora ku bo haña bo ku músiko manera Clifton John nan ki bo mester masha hende paso e mes ta dominá basta instrumènt. Dus el a el a hasi e parti di kuarta. Parti di Willy tambe, el a den background algun gritu tambe, el a canta coro hunto cu su tata Dennis Tomas tambe a yuda mi cu e parti di coro. Un cos si mi a bisa mi mes cu ora cu mi ta traha mi barinan, mi a gusta e sonido di e tre, anto mi di ora cu mi graba mi bari si e tre no ta den e no ta mi bari. Dus Robert Sanchez a bolbe graba e tre atrobe, Wesley riba bas atrobe, anto Shaban por keda afó. Shaban por keda afó. Shaban no por keda afó. Anto mra acontecimentonan di locual cu a pasa den 2024 ta locual cu nos a pone den e barí. Esey ta echt no a bay sinta studia locual nan ca pasa den transcurso di aña, hinke den un forma di barí bin cune. Anto Clifton John a bisa mi, Bo sa, mi a yega di skucha yen di vershon di barí di ántes ku a bini bèk, pero esun aki mi no a skuch'é ainda. Anto el a laga mi skuch'é, el a bisa mi, What about nos bin ku esaki bèk dilanti? Mi di kuné, Ami, bo sa di mi kaba ku mi tambe ta gusta e musiknan klásiko nei ke men di ta asina nos a yega na e barí di 2024. Música maestro. Esey ta Kimishe Eiden. Asina e yama? Si, Kimishe Eiden. Si. No, Eiden e yama, Eiden. Si, awor mi ta bin bay. Si. Eiden. Cantadó, ay di bari, ba canta capitan na blanco, ba sali caya pa dal dos meter, ba chepe baiskel basha abou. a bai bon. Anto tur hende a komportá manera fin di aña yega. E kos a bira un wild wild west. Dos chikitin kier a baila ma, pero e reptil a saca rabo. Despiertonan a capturele, di ripiente bestia fayece. Ki mishi ei den. Ki mishi ei den. Ey mi a mira dos design masha bunita. Ken a hacié pa bo? Esey ta mi ruman mes. Esey ta Wayson Slow Conquet Junior alias Papito. Sí, mi a duna e nomber registro civil prome, anto caba nos a sigui pa e bijnaam. Bijnaam Papito. Sí. Y Papito ta Ta den grupo tambe na Kòrsou. Sí, e tin su mes entertainment band un par di aña kaba ku ta Sabor Entertainment i e ta formando parti tambe di Icons. Ke men ora ku nos tin di Icons na Boneiru e tambe ta ei. E tambe ta ei, sí. Lasti mes apertura di di karnaval e tabata ta kinan, sí, korekto. Ainda nos no logra di por tine den e programa. Sí, sí. Ora nos ta plania sí, pero ya. Toevallig e tambe bisa ku, hey, Emma logra haña bo promé ku mi ki paso e skema ku ami tin aki sí pero e tambe ta den ta para sí pa e tambe por hasi e programa huntu ku Emma esei ta sigur ku sí. Sí mi ta kontento so nos ke promové tur nos artistanan na Boneiru i tambe pafó di Boneiru. Korekto. Tin di Hulanda mes ke ta den programa nos lo tin ku grab'el paso nan nan ke keda te laat asina Korekto. grab'el mas tempran. Sí Cox, ki mishi ei den. Ei den. Mi keda, mi keda. Ai ai. Bo por bisa algun di nan, no? Algun di, ba mi a corda e aña ei ta tin e tocante di e caiman. Sí, correcto. Sí, awel te mes, ki mishi ei den. Ken a benta ei den? Ei den. E ta ta ei den, sí. Sí, sí, sí. Anto, ya, e bari ei, ya, ta cosnan ka pasa. Atrobe, kosnan ku a pasa a wòrdu trese dilanti. Un parti ku hopi hende a duna mi komentario riba kaya ta e promé koplet ku mi a kanta, ku ta bisa, Kantadó di barí, bo a kanta Kapitana Blanku, bo a sali kaya dal dos beter, bo a djipi baiskel basha abou. Esei ta algu ku un otro kantadó di barí a kanta aña pasá. Anto pa bo mira kon bida ta drai, no? Ta manera un boomerang effect. Dus, bo a kanta un hende ku kon bo a kanta un kos ku a pasa un hende, e mesun kos ku a pasa ku e hende a pasa ku bo tambe. Dus, asina bida ta bai tin ora. Korekto. Nos a kanta tambe entre otro problemanan ku tin den diferente kompanianan di seguridat. Nos a kanta e problematika di web. Tur e violencia, e tiramentu cu tabata tin den e transcurso di e ultimo aña tambe nos trece dilanti. Dus ta, si, ta diferente cos cu segun cu nan ta pasa, anto si e pregunta ei tambe bin dilanti un bia con mi ta traha e baré. Anto ami ta bisa nan, wak, e ta simpel. Den mi telefon mi ta abri mi notes, mi tin skibi caba januari te december. Anto e cos cu a pasa den e luna y cu a hala mi atencion mas, mi ta gewoon skibi. Si por ehempel, manera awor aki, temporada di carnaval, februari, ta ta e issue cu rijbewijs, cu trailer, cu kico, cu kico. Dus ki mi a haci? Na februari mi a skibi trailer cu rijbewijs, esey so mi ta skibi. Anto ban bisa ora cu nos yega den november mi ta bay sinta, ah berdad esaki a pasa. Anto e ora mi ta bay sinta formul'e un manera pa e por bay klop. Na final. Den e wijs den final, korekto. Asina e parti ta bai. Si, pasobra un bario en bèrdat ta loke ka pasa den e aña ei. Korekto, nos ta rekordá. Si. Anto, nega mi kier sa tin un piesa mas ku nos tin ku skucha. Si, den final den februari aki, januari mi haña un yamada di Ruviany Rodriguez, Black. E di mi, Cooks, mi a komprondé ku bo ta buskando un hende pa bai tumba kuné. Òf no, bo tin gana di bai festival di tumba? Mi di kuné, kon bo laga? Dikon no? Pasobra ami eigenlijk mi a bisa kaba ku fin di desèmber ku si mi logra haña un hende pa mi bai, Bo ta bai? Mi ta bai. Pasobra e palabrashon tabata te i kaba eigenlijk. Mi a papia ku un kompositor eigenlijk pa nos a komponé algu for di aña pasá, pero atrobe sirkunstansianan di bida tin ora ta pone ku no ta tur kos ta bai manera ku nos ke. Dus heel netjes el a bisa mi si trempan adelantá ku hey mi no ta bai logra mas. Oké. Dus despues mi a bisa ku si mi logra haña un tumba, Mi ta bai. Tene Ruviane a bel mi den meimei di januari, e di ku mi Cooks, mi tin un soño ku mi tabata tin aña pasá, anto mi no a tene niun tumba tokante dje topiko aki ainda. Mi di kuné, sigui konta mi mas. Kòrda bon, e ta manera, e ta hasi su trabou di salesman e ora ei na moda di bisa, e ta purba bende bo e tumba. E ta bisa mi ku Mascarada, hopi hende no para ketu na mascarada ku eigenlijk mascarada ta e kara di ku ta ku henter karnaval ta drai eigenlijk rondó di mascarada. Si nos wak e bon pasobra den tur logo di aktividatnan karnavalesko òf tur loke ku tin diaber ku karnaval riba e e e kos ku nan trae bo mester mira un mascarada bini dilanti. Dus e di te karnaval ta drai rondó di mascarada. Anto el a bisa mi un parti dje letra. Mi di kuné, ok, e ta sona interesante, nos ta bai p'e ora ei. Nos a bai inskribí, nos a bai inskribí huntu ku The Solution Band di nos amigu Nati Melan. De paso mi kere yama un danki na nan tambe pa nan esfuersonan hasi, tur e musikonan di The Solution Band. Rumannan, danki pa bosnan esfuerso pasobra ondanks di hopi kontratiempo ku a presentá, Den e ultimo siman, Emma, si mi konta bo kuantu kos nos a pasa den den e ultimo siman ei, anto tòg nos tin e resultado di e tres finalista, nos ta hopi kontentu. Pasobra mi ta bisa Emma Flet, nos a train tres ora i mei den henter e siman di Festival di Tumbe, tres ora i mei en total e banda a ensayá. No mas ni menos. Djarason, djaweps, djabierne, djasabra. Isa buta djasabra anochi. Tercer finalista. E tabata un areglo di Robert Felida tambe. Antombra, si, hunto cu The Solution Band, Mascarada. Nos a sali di tres finalista. Rubiani tambe mi tin cu conversa cu ne. Si, si. Esa rap un tempo. Anto si, mi conoce Rovieni eigenlijk, u di una a mi conoce Rovieni, mi ta corda a Papito tabata bay Jong Bonaire, anto nan a lanta un banda di di hoben na Jong Bonaire cu tabata yama YMB, The Young Musicians Band. Anto si mi no ta hera Rovieni tabata toca conga. Huntu kuné. Si no ta den esei ta den un otro banda tambe ku ku Papito tabata den ku tabata yama Suave di defunto Reina Cecilia. Tambe mi ke sa einan tambe nan tabata músiko huntu. Anto p'esei ora kila yama mi di ku mi hey bo ta ruman di un bon brother di mi ke mende nos ta ban ban hisa buta anto nos a hisa buta tambe. Hopi bon. Anto laga nos ban skucha e terser finalista dje aña aki. Si, korekto. Mascarada bo ta yena mi cu gozo Bo ta beyesa arte yena cu color Bo ta simbolo di carnaval Y nos ta cara di e fiesta Sali di rincon. caminda e dominio di carnaval. En lugar comercial di pueblo na cas. Cuba! E simbolo bo ta bo ta central. Bo ta crea pa crea fantasia. Creativo pa decoracion. Trece ambiente y cabe como Baila cu na cara. Goza cu y cara. Mascarada, mascarada, mascarada. Simbolo di carnaval. Fiesta, mi cara ta mi cara, mi sonrisa ta conta. Simbolo di carnaval. Mi cara ta fiesta, mi cara ta mi cara, mi sonrisa ta conta. Awe ta dia pa mi broma cu mi cara. Mustra bo cara y broma bo sonrisa. Mascarada, Mustra mi cara, mustra bo cara, mustra bo sonrisa. Hunto nos ta goza. Baila, demostra e gozo den bo cara. Goza, laga bo sonrisa keda briya. E grupo ta anima, cu mascarada den nos man. Oficina nos para, riba carosa of den ruta. Canto di caminda, tur hende ta goza sano. Reina Prins cu Pancho, ta anima. Mustra mi cara, mustra bo cara, mustra bo sonrisa. Hunto nos ta goza, bahe, hise, suaye, goze, bahe, hise, suaye, durante, bahe, hise, suaye, bahe, hise, suaye, bahe, hise, suaye. Mustra mi cara, mustra bo sonrisa, hunto nos ta goza, carnaval bo ta anima. Eso! Una mascarada. Bamba, eh, hise, suaye, goze. Bamba, eh, hise, suaye, goze. E simbolo bo ta bo ta central. Bo ta crea pa crea fantasia. Creativo pa decoracion. Trece ambiente y tambe cu como. Baila cu na cara. Goza cu y cara. Mascarada, mascarada, mascarada. Simbolo di carnaval. Mi cara ta fiesta, mi cara ta mi cara, mi sonrisa ta conta. Simbolo di carnaval. Mi cara ta fiesta, mi cara ta mi cara, mi sonrisa ta conta. Awe ta dia pa mi broma cu mi cara. Mustra bo cara y broma bo sonrisa. Mascarada, Mustra mi cara, mustra bo cara, mustra bo sonrisa. Hunto nos ta goza. Baila, demostra e gozo den bo cara. Goza, laga bo sonrisa keda briya. E grupo ta anima, cu mascarada den nos man. Oficina nos cara, riba carosa den ruta. Canto di caminda, tur hende ta goza sano. Reina Prins cu Pancho, ta anima. Mustra mi cara, mustra bo cara, mustra bo sonrisa. Hunto nos ta. Vamos llevar, eh? Dice, suaye, goze, bamba, eh? Dice, suaye, durante, bahe, dice, suaye, bahe, dice, suaye, bahe, dice, suaye. Mustra mi cara, mustra bo sonrisa, hunto nos ta goza, carnaval bo ta anima. Eso! Una mascarada, una mascarada. Bamba, eh? Dice, suaye, goze. Bamba, eh? Dice, suaye, goze, goze, goze. Awe ta dia pa mi broma cu mi cara. Mustra bo cara y broma bo sonrisa. Banco de eh? Dice, suaye, goze. Papa, his'é, zwaai'é, Durante, pa his'é, zwaai'é, pa his'é, zwaai'é, pa his'é, zwaai'é. Bai e mascarada, his'é mascarada. Thank you! Tercer finalista cu bo mascarada. Y con bo sinti bo ora bo a tende e resultado ey? Bon, un dushi, un lekker. Si, con por laga. Masha dushi mes satisfaccion. Pasobra e ta mustra cu tur bo trabou duro ta paga. Dus, esey ta importante. Enton mi ta yama bo danki y tambe pabien. Hopi exito den tur loke cu bo ta haci. Danki, danki. Anto mi ke pa bo finalisa duna un conseho na nos hobennan. Hopi bia e ta duro graba den nos DNA, mi ta kere na Boneiru aki, no solamente Boneiru, miedu, miedu ta tene hopi di nos atras pa hasi hopi kos. Por bo pasa over di e miedu ei, anto bai p'e tur tur, duna tur di bo banda, anto hasi bo best, si bo no kai den premio no wòri bo kabes. Bo ta sigui por bo e dia lo yega. Ke men asina ta. Primisia pa Emma tambe, mi ta mi ta bai ta den Canto Crioyo tambe e aña aki, pues mi ta bai duna di mi granito tambe, pasobra mi a yega di participa un bia, anto e sintimentu di Canto Crioyo ta enteramente otro for di festival di tumba, mi experiencia propio. Dus mi ta den atrobe e aña aki. Mi ta desea bo clase exito. Danki. Anto sigui padilanti. Danki. Oyentenan, awe nos tabatin otro hoben, Mister Cooks, den nos programa y mi kier a yam'ele danki, danki na nos oyentenan, esnan cu ta sigui nos riba plataformanan visual y un invitacion pa otro siman pa otro un artista boneriano den Conversando cu Emma. Bye bye.